Oke, jadi ini ada EVGA RTX 3060 Ti, modelnya kayak begini, heatsinknya begini. Jadi ini VGA nggak ada masalah sama sekali ya, cuma ownernya minta di upgrade VRAM-nya dari yang aslinya 8 GB jadi 16 GB. Untuk seri 3060 Ti ini sebenarnya kalau kata temen teknisi di luar negeri itu nggak bisa di upgrade karena bakal error terus di channel B1 sama C0, nggak bisa gitu, selalu error. Tapi katanya ada versi yang bisa di upgrade juga. Nah, versi ini nggak tahu bisa di upgrade apa enggak, jadi mungkin coba dicek dulu langsung ya. Oke, jadi ini lagi jalan 3D Mark Time Spy ya, cuma jalan benchmark biasa, bukan stress karena stress terlalu lama. Ini cuma buat ngebuktiin bisa jalan normal apa enggak. Oke, jadi kalau kata teman teknisi di luar negeri itu ada 3060 Ti yang bisa di-upgrade dan ada yang nggak bisa di-upgrade. Kalau kata dia, misalnya nggak bisa di-upgrade channel B1 sama C0 itu dia bakal error terus kalau misalnya di-upgrade. Dia juga bilang katanya teman teknisinya dia yang lain gitu pernah nyoba upgrade via RTX 3060 Ti dan ternyata ada yang bisa, cuma dia udah nyoba 2 VGA 3060 Ti nggak bisa. Mungkin karena itu ya, ada versi yang bisa di-upgrade, ada yang enggak, cuma belum ketahuan apa bedanya. Dan ini mau nyoba ya, kayak kesannya ngebuktiin gitulah di versi ini bisa di-upgrade apa enggak. Oke, jadi ini 3D Mark-nya udah selesai, langsung aja ke proses pengetesan ya. Oke, jadi ini VGA-nya udah dibongkar ya. Karena yang harus diganti itu channel B1 sama C0, jadi cara ngitungnya itu A1 A0 B1 yang ini, B0 C1 C0 sama yang ini. Tapi selain dua channel tadi, salah satu channel yang lain juga bakal diganti ya, buat ngebuktiin dia support VRAM 2 GB apa enggak, salah satunya ini antara dua ini. Tapi yang bakal diganti biar lebih gampang ini aja, B0. Jadi yang diganti itu B1, B0 sama C0. Oke, jadi ini diganti, ini juga diganti. Langsung aja ke proses penggantian ya. Oke, ini sambil proses penggantian memorinya ya, ada penjelasan sedikit kenapa yang harus diganti itu 3 memori. Padahal kata temen yang bermasalah kalau memorinya di upgrade cuma channel B1 sama C0 doang. Jadi kan secara teori ya, kalau yang bermasalah cuma itu doang, harusnya channel lain nggak bermasalah dong. Kayak misalnya channel A1 sama A0 nggak ada masalah sama sekali gitu. Cuma channel B1 sama C0 doang yang bakal bermasalah. Nah, di sini buat ngebuktiin, makanya channel B0 juga dilepas buat ngebuktiin dia bisa support VRAM 2 GB apa enggak. Dan kalau sesuai teori harusnya channel B0 nggak ada error, channel B1 ada error, channel C0 juga ada error, atau malah semuanya nggak ada error sama sekali. Ini versi 3060 Ti yang bisa di-upgrade ya. Mungkin nanti lihat aja ya sampai di akhir bakal ada masalah apa enggak.
Oke, jadi ini heatsinknya udah dipasang ya. Sama mohon maaf, ini kameranya agak nggak bener soalnya tadi kegeser. Ini masuk ke match dulu ya buat dites VRAM yang tadi dipakai itu bener normal apa enggak. Tapi ini masuk BIOS dulu, VGA nya kedetek normal di slot utama, tapi cuma jalan X8 doang, mungkin cuma kotor doang ya, nanti bisa dibenerin lah. Jadi ini masuk match dulu, dites memori yang tadi diganti bener apa enggak. Ini strapsnya belum diganti ya, jadi gimana jelasinnya ya. Jadi kalau VRAM yang diganti itu di kapasitas di atasnya dia nggak bakalan ada error walaupun strapsnya belum diganti. Jadi ini bagus lah buat pengetesan dulu sebelum penggantian strapsnya kalau memorinya normal apa enggak. Langsung masuk buat 3060 Ti, install drivernya dulu. Oke, drivernya keinstall, langsung jalanin matchnya. Kalau dia VRAM yang dipakai normal harusnya semuanya PES, nggak ada masalah. PES ya, VRAM yang dipakai normal berarti langsung ke proses penggantian straps aja ya. Dicoba ke, oh ya mungkin dilihat dulu nih, dibuktiin. Lihat straps yang dipakai masih utuh, belum diganti. Nah strapsnya itu harus diganti ke yang ini. Oke, jadi ini sebelum strapsnya diganti ya, mungkin ada yang udah notice kalau RTX 3060 Ti ini pakainya PCB RTX 3070. Bisa dilihat kayak ini dua phase ini nggak ada di RTX 3060 Ti biasa, ini cuma ada di RTX 3070. Sama posisi strapsnya 3060 Ti harusnya di sini, tapi buat RTX 3070 dia dipindah di sebelah sini nih, di atas ya. Nah, mungkin ini agak aneh ya, tapi secara teknis emang dua VGA itu support ya, cuma bedanya di sini doang. Sebentar, ini ada PCB RTX 3060 Ti. Nah ini bisa kelihatan bedanya ini beda, terus posisi strapsnya juga beda, posisi induktornya juga beda ya, kelihatan bedanya. Mungkin itu aja sih, nggak tahu ini bisa jadi yang ngebedain bisa di upgrade apa enggak versi PCB nya, tapi nanti lihat aja ya, langsung ganti strapsnya. Oke, jadi ini sebelum diganti strapsnya, lihat skema sama board view dulu. Ini ada skemanya di bagian strap, dia config-nya high low buat Samsung yang 2 GB per chip. Config-nya strap 2 high, strap 1 high, strap 0 low. Ini ada skema satu lagi ya, config-nya juga sama, strapnya high low. Karena udah ketahuan, langsung buka board view-nya aja. Board view RTX 3070, karena ini nggak tahu kenapa pakai PCB RTX 3070. Langsung cari posisinya ada di mana, strap 0. Oh, dia di atas sini. Oh, dan dia bolak-balik resistornya. Dia agak ribet sih nanti penggantiannya, tapi masih oke lah. Strap satunya ini di depan dua-duanya, strap 2-nya ini dia bolak-balik juga.
agak ribet tapi masih oke lah. Jadi yang harus diganti strap 2 nya di sini, strap 1 nya di sini, strap 0 nya dia dibaliknya di sini. Oke, karena udah ketahuan config-nya gimana, langsung aja proses soldering, digeser posisi resistornya ke posisi yang benar. Oke, jadi tadi strapsnya udah diganti ya. Ini lagi coba dinyalain. Masuk ke match dulu. Jadi ini HDMI-nya colok ke onboard. Jadi kalau misalnya ada artefak atau apa nggak ketahuan, nggak ada pengaruhnya. Di BIOS dicek dulu dia kedetek apa enggak. Kedetek normal ya. Langsung aja masuk match-nya. Oke, jadi yang dicari di sini kalau sesuai teori dari teman, kalau misalnya emang sesuai kata temen itu di match nanti channel B0 nggak ada masalah, channel B1 bermasalah, channel C0 nya juga bermasalah. Jadi yang normal dari 3 channel itu cuma B0 doang. B1 sama C0 nya dia bakal bermasalah. Langsung aja ke NVMe dulu, lihat config strapsnya udah bener di sini. Tadinya kan awalnya di sini, sekarang udah di sini, udah oke. Langsung aja ke RTX 3060 Ti match-nya. Install drivernya dulu. Oke, langsung jalanin match-nya. Harusnya di sini kalau sesuai dari teman B1 sama C0 dia bakal error. Tapi kalau misalnya ini versi yang bisa di-upgrade, B1 sama C0 dia nggak bakalan ada error. Tinggal tunggu selesai. Agak lama ya, kayaknya bakalan error semua. Coba ditunggu dulu. Lama juga ya, apa dia error semua gitu? Cuma B0 doang yang tadi diganti, nggak ada error.
lumayan lama ya. Oke, fail, udah selesai. Tapi di sini harus dilihat dulu reportnya. Oh, ternyata B0, B1 sama C0 dia nggak ada masalah. Nggak kayak teori temen, harusnya B1 sama C0 dia ada masalah. Apa ini versi yang bisa di-upgrade? Iya, B0, B1 sama C0 dia nggak ada masalah. Apa ini bisa di-upgrade? Atau temen itu cuma ngomong teori atau cuma berapa versi doang gitu? Mungkin bentar-bentar. Ya kalau yang lain FF semua karena yang lainnya belum pada diganti. Yang diganti cuma tadi doang 3, B0, B1 sama C0. Coba sebentar tes di folder yang lain. Dicoba NVMT. Kalau NVMT sih mungkin dia nggak bisa akurat kalau ngetes begini ya tuh, karena itu dia error semua. Ya NVMT error semua karena dia emang kurang cocok buat pengetesan model kayak gini. Sebentar, coba di folder lain aja kali. Jujur ini agak speechless juga, kok ternyata tiba-tiba bisa. Soalnya kata temen dia itu teknis yang lumayan terpercaya gitu di luar negeri, udah pernah upgrade VGA macam-macam juga VRAM-nya. Katanya untuk 3060 Ti dia nyoba sendiri nggak bisa, ada error di channel B1 sama C0. Tapi versi ini ternyata dia bisa di-upgrade. Coba lagi jalan match lagi. Apa PCB RTX 3070 ini yang pengaruh dia bisa di-upgrade apa enggak? Atau emang ada versi core-nya yang beda-beda gitu? Kayak misalnya LHR dan non LHR gitu. Sebentar, nunggu selesai dulu. Apakah hasilnya sama juga kayak tadi? Nggak ada error sama sekali di channel B0, B1 sama C0. Agak lama ya, karena tadi juga agak lama. Yang penting dilihat hasilnya. Fail, oke. Tapi lihat reportnya sama, B0, B1 sama C0 nggak ada error. Jadi ini bisa dibilang versi yang bisa di-upgrade ya. Mungkin dicoba diganti VRAM yang lain sisanya dan dites apa memang bisa atau enggak. Oke, langsung aja ke proses penggantian ya sisanya ini. Dan 3 yang tadi nggak usah diganti lagi.
Oke, jadi ini heatsinknya udah dipasang ya buat pengetesan. Langsung aja dinyalain, masuk match lagi. Langsung aja, sebentar, dia kedetek normal. Langsung masuk matchnya. Oke, langsung aja ke folder 3060 Ti. Install drivernya dulu. Oke, selesai. Langsung jalanin matchnya aja. Kalau misalnya bisa, harusnya ini pass. Kalau misalnya nggak bisa, ya harus dicek lagi. Oh, pass ternyata. Berarti ini versi yang bisa di-upgrade, nggak kayak versi temen. Langsung aja restart, masuk ke Windows, ngecek dia bisa kedetek apa enggak. Lama juga ya restartnya. Oke. Langsung masuk ke Windows. Oh iya, ini masih colok onboard ya. Jadi kalau ada artefak atau apa nggak kelihatan. Ini cuma buat pengetesan doang. Nunggu drivernya keinstall dulu, harusnya bentar doang ya. Tunggu install driver. Kayaknya udah, buka device manager. Oh udah, ternyata udah keinstall normal, working normal. Langsung aja buka GPU set, apakah dia kedetek 16 GB atau enggak. Loading, yap, dia kedetek 16 GB. Bisa dilihat total kapasitasnya 16384 MB, yang berarti 16 GB. Oke, jadi ini udah buktiin ya teori dari temen, emang ada versi yang bisa di-upgrade, ada yang nggak bisa di-upgrade. Kalau teman kemarin megang versi yang nggak bisa di-upgrade, dan ini ternyata dapat versi yang bisa di-upgrade. Dan karena ini bisa di-upgrade, langsung aja ke proses pengetesan ya. Oke, jadi sebelum jalan OC City 1 jam, ini ada sedikit info ya. Ini bisa dilihat RTX 3060 Ti nya VRAM 16 GB. Dia kalau jalan game tertentu kayak misalnya Assetto Corsa Competizione ini, dia bisa masuk tapi langsung ngehang begitu. Ini beberapa game ada yang kayak begini, dan dia pas muncul display lagi ya muncul error begini. Tulisannya karena VRAM atau GPU-nya bermasalah. Tapi ini bukan masalah VRAM atau masalah GPU ya. Ini ada di masalah software, atau kemungkinan kurang tahu siapaan. Mungkin masalahnya di software atau yang lain. Dan ini solusinya bisa buka Nvidia Control Panel, terus scroll ke bawah dikit. Nah, di bagian ini nih, Power Management, dia diubah jadi Prefer Maximum.
Kalau udah, dia restart. Nunggu booting selesai dulu. Sambil nunggu dijelasin dikit. Oke, jadi ini cuma beberapa game doang ya yang kayak gini. Nggak tahu dia karena apa, software yang ngebug atau yang lain. Ini di RTX 3070 kemarin juga sama, tapi lupa di-include di video. Mungkin ini ada hubungannya sama kapasitas VRAM lebih gede ya, karena VRAM-nya lebih gede, jadi dia nggak bisa handle beban naik turun drastis gitu. Makanya di NVIDIA Control Panel harus di prefer maksimum performance. Jadi kalau ada beban naik turun dia lebih stabil. Ini bisa coba dibuka Assetto Corsa-nya. Tadi udah diatur ke maksimum performance ya. Normal sejauh ini, nggak ngeblank lagi, ngehang lagi. Yap, dia masuk normal. Apa bisa sampai menu? Ya, bisa di menu. Nah, sambil ini buka replay aja ya sambil ini. Jadi ini cuma di beberapa game doang ya, nggak semua game, karena tadi itu ada beban naik turun, apalagi pas di main menu gitu, pas lagi proses masuk. Mungkin karena itu beban naik turun pas masuk gamenya, dia core-nya atau VRAM-nya nggak kuat handle gitu. Bukan nggak kuat handle, tapi kayak gimana ya, dia normal aja tapi kayak ada semacam bug gitu di software atau di hardware, kurang tahu. Mungkin masalahnya begitu aja sejauh ini. Kalau buat tes AI atau render video atau game lain atau OCCT, sejauh ini nggak ada masalah. OCCT mungkin nanti ya dilanjutin ya, karena ini ada bug yang lumayan menarik dulu, jadi OCCT-nya di skip. Ya mungkin begini aja, langsung aja lanjut OCCT ya. Oke, jadi ini sambil ngomong jalan OCCT, jadi di speed up aja. Jadi pas awal ngomong OCCT mulai, pas selesai ngomong OCCT juga selesai. Jadi sejauh ini proses upgrade RTX 3060 Ti nggak beda jauh sama 3070 ya. Cuma ada beberapa yang aneh aja sama harus diperhatiin gitu. Kalau kasus ini yang anehnya, RTX 3060 Ti nya dia pakai PCB RTX 3070 biasa, nggak tahu kenapa. Secara hardware emang kompatibel ya, karena ya plug and play gitu. Kayak misalnya RTX 3060 yang 12GB, RTX 3060 Ti, RTX 3070 itu PCB-nya plug and play. Jadi kalau misalnya core dari 3070 dipasang di PCB RTX 3060 12GB itu bisa aja, karena pada dasarnya PCB-nya sama. Jadi ini ada ya EVGA ngide gitu ya, RTX 3060 Ti ditaruhnya di PCB RTX 3070. Dan untuk proses upgrade VRAM-nya sendiri mayoritas 90% samalah, kecuali posisi strapnya aja dia agak aneh. Nah, untuk RTX 3060 Ti ini, kata temen emang ada beberapa versi yang nggak bisa di upgrade. Dia juga udah nyoba sendiri gitu, udah ngebuktiin. Pas coba di upgrade ternyata channel B1 sama channel itu bakalan error terus gitu, nggak tahu gimana. Dan pas tanya kemarin ke dia, emang ada versi yang nggak bisa di upgrade, cuma dia nggak dokumentasi versi apa gitu. Kayak kan ada yang VGA tipe LHR, non LHR gitu, dia nggak dokumentasi, jadi langsung nebak aja gitu kalau versi dia dapat nggak bisa di upgrade. Nah, ini pas dikasih screenshot GPU Z
Vega ini dia juga heran, oh ternyata ada yang bisa di upgrade gitu, dan dia juga baru tahu. Nah, mungkin itu jadi catatan ya kalau mau upgrade RTX 3060 Ti, karena nggak semua versi itu bisa dan sama. Kayak ini pakai PCB 3070 dan ternyata bisa di upgrade. Sama tadi catatan sedikit yang soal game Assetto Corsa Competizione itu yang tiba-tiba aja ngehang, itu di RTX 3070 juga sama kayak gitu, cuma kemarin kelupaan di include di video, dan solusinya gampang, ngebuka Nvidia control panel gitu aja, terus diatur ke max performance. Dan sejauh ini semua game aman, OCCT juga aman, 3D Mark juga aman. Ya paling beberapa game doang yang bermasalah kayak tadi, dan solusinya lumayan gampang. Oke, mungkin begitu aja ya. Kalau ada pertanyaan langsung tulis saja. Oke, see you next time.